Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 11, a neu 28 pan 30na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah pen a lungdamhuai mahmah Topa Jesuh in eite a hong sapna i mu hi. Bangci hiam cihleh, van gik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, ci hi. Keima hakkol kisuan in ka kiangah hong kisin un. Bang hang hiam cihleh, keimah in a lungnem le a kiniamkhiat ka hi a, na khate un tawldamna a ngah ding uh hi, ci hi. Tua banah, bang hang hiam cihleh ka hakkol puak nop in ka van zong a zang hi, ci hi. Topa Jesuh in ah hih zahta in ah van gik pua a gim mite pen itna tawh hong sam hi. Amah kiangah i pai leh tawldamna ngah ding. Tua khit teh amah in ah lungnem le kiniamkhiat itna neih manin ah amah kiangah a pai mite in ah tua bangmah in ah lungnop tawldamna ngah ding ci-in ah kamciam hong pia hi. Leitungah i nuntaknate sungah kuakua hi ta lehang van gik kipot ciat hi. I nuntaknate ah lungkham haksatna tawh i kidim thei hi. Nasepnate ah zong buaina haksatna, piahtana ci ni, buaina tuamtuam kituak in ah mi tawh kitotna ahi zongin, eimau le eimau i nasepnate ah tha kingah lo in ah lungkiatna ahi zongin, i deih bangin ah na piang lo ahih manin ah thanemna, zawngkhalna tampi kinei tek hi. Ahi zongin ah hihte pen bangci bangin ah suahkhia i hi hiam cih kilamdang hi. Pawlkhatte in ah a deihna a tangtun lo ciangin ah a diakdiakin Pasian thu um lote in ah a hehsuakin sabuai tumin kitomin ah mi tawh kitawngin, ahih kei leh lungkia in zu dawn in ah buaina tampi a tung zong om a, pawlkhatte leuleu in mite mawhsak den in ah tua bangin ah a om zong om a, pawlkhatte leuleu a lungkham a lunggim mahmah ciangin ah kei hong hehnem thei ding kuamah om nawn lo hi cih ngaihsun ahih manin ah gui awk ah a si zong om hi. Tua ahih manin ah nuntakna nangawn a cimtak zong om hi. Hihte pen i van gik puak dan a kibang hi a, ahi zongin ah i suahkhiat zia a kibang lo ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesuh in ah tuni i vekpi in ah itna tawh hong sam hi. Amah kiangah i suahkhiat ding hong deih hi. Tua ahih manin ah Topa Jesuh kiangah van gik pua a suahkhiate in ah bangci bangin tawldam hiam? Haksatna tampi om mah hi. Ahi zongin ah Khristian Pasian thu umte le Pasian thu lungngaihna tawh suahkhia thei hi. Pawlkhatte bang gamdaihna mun ah pai in ah tua khit ciangin ah Pasian thu lungngai in Lai Siangtho sim in ah tua tawh tawmvei a om ciangin ah tawldamna ngah hi. Pawlkhatte leuleu in ahih leh Topa Jesuh kiangah a van suah nuam ahih manin pai in ah siangtho pumpi buk ah va pai in, ahih kei leh biakinnte ah va pai in ah mi om loh laitakin va pai in thu ngen in daitakin ah tu hithiat in ah tua bangin ah om hi. Tua khit ciangin ah bangmah hih vet lo, thu zong ngen lo, nai khat sung bang tu hithiat in ah Pasian thu lungngai in daitakin a om ciangin ah a pusuahkhiat ciangin ah lungnopna tawh kidim in van zang in ah a van gik suahkhia zo hi. Tua ahih manin ah hih van gik suahkhiat zia tawh kisai in ah en lehang Pasian thu umte in ah a van gik suahkhia zo hi. Bang hang hiam cih leh mihingte i lunggulh penpen in ah ka lungkhamna a hong theihpih ding, ka van gik a hong puaksak ding kua om hiam cih kilungkham in ah, tua ahih manin ah Topa Jesuh kiang i pai ciangin ah amah in ah eite i gen ding, i veina, i ngaihsutna, i lungsim khempeuh pen itna tawh hong ngaihsak ahih manin, amah in ah a lungtang tawh itna tawh hong ngaihsak ahih manin ah eite in ah amah kiangah i pai a, amah kiangah i van gik i suahkhiat leh i lung a nuam hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah van suah zia pen upna tawh kisai hi. Pasian a umte in ah, Pasian a theite in ah hih ka lungkhamna pen a hong phisiansak zo ding, lungnopna a hong pia thei ding, ka van gik a hong dawn thei ding khat om hi cih thei. Tua in kua hiam? Tuni a hong sampa Topa Jesuh ahi hi. Amah kiangah pai in ah i van gik i suahkhiat leh tua ciangin ah tawldamna i ngah ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah bangci bangin ah van suahkhia ding hi hiam? Topa Jesuh kiangah pai in ah amah kiangah thum ding. Ahih kei leh zong bangmah pau vet lo ding, biakinn sungah pai ding, tu ding, Pasian thu lungngai ding ahi zong, tua bangin ah om hithiat lehang a tawpna ciangin ah i haksatnate a bei hi lo napi in ah lungnopna kingah in ah, tua i lungnopna tungtawnin tua Topa Jesu in ah i van gik hong dawn in ah hong puakpih ahih manin ah i lung hong nuam in, tua i lung a nop khit ciangin ah i sep ding mabante pen noptakin ah kisem thei hi. Tua pen Topa Jesu in kamciam hi. Tua ahih manin ah Pasian thu umte khempeuh in hih i van gikte pen Topa Jesu kiangah suahkhia lehang, tua leh i van zangin ah leitungah i nuntaknate ah zong nuntak nuamin nungta in, i sih ciangin zong amah kiang mah ah sih nuamin si in ah tawntung nuntakna amah tawh ngah khawm dingte hi hang cih tuni Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua ahih manin ah i van gikte Topa Jesu kiangah i suahkhiat zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.